Kardom ada bibirta thanbang niliarun lekthei non birtang ton pen arjikta Karbinglo Autonomous Council CM Tuliram rong hanga phan panong si Dwarba guri pen nilip ahawar malom JCB pen sangtiki puring ton nangji puhai hai jongdun si preni phai inquirer cap ani edisi rajasan terang ari deng pin pura lokapajir Nilip la pen Dwarba guri constituency malom ke do alang roi laki Panjan Karbilangso Daikrum Rangsali Daihuri la pen Kaleania roi henlo Lahaya roi along aron re JCB pen arnivang sangtiki pura sai prap jin pe ington nangji pusi rala tum pen pin pura lo along ki jong pado athema lahaya roi adung malom school church la pen rong stami do lasi prap jin pen lahaya sai ke pangton jia phan Karbiang Autonomous Council CM Tuliram rong hanga phan panong si edisi Rajasthan terang ari deng pin pura lo pajir dam pusi bitarib dun long BJYM Lumbajong Mondol Committee atumpen patir pi ponsi Thezo Ajur Community Hall along Surihini ra engkoya ningkan abaha preni phai engkoya ner cap ani BJYM Lumbajong Mondol Committee first executive meeting mesen pen ke padopon Ada porphai sike ba porpen BJYM Lumbajong Mondol Committee amaipu Bisnu Tiso pen si lama ingthur ponlo apithu maipu Bisnu Tiso pen mai ke chapahim pu ponalong alohia man pen yem Roton Teron MEC Sima Rong Hangpi MLA Barim Bidya Singh Ingleng Rong Asar Rup Singh Tiso la pen District Committee BJP East Karbang District Committee Klembang Phuatum Chetong Dun Maya long nangkili ji MLA kilikalong chirap cheto dun pen ongdunga wot pen kilik ke chapahai je phan RD do jot pen ka chathan chimung padupon Maya long bang pharo sosial mu chitong dun si mai mesen pen pachun pon pusi birtarip dun long Rongkhang MNC Constituency FHLC General Secretary Provinson Teron Lapen Organizing Secretary Anthony Phangcho Atumpen Preni Phai Inquirer Cap ani Phirangkia Mai ke pha Phirangkia Mai long Rongkhang MNC Constituency FHLC Committee amai phu Surjo Teron aphan mai phu ar pupen anparta FHLC a song pen amat ing than perlo athe Surjo Teron ke FHLC a song arona teng pen claim pusi Phirangkia Mai long pachini pon FHLC Asong Japo Rongkhang no Organizing Secretary ake hai Anthony Phangcho lapen Nilimen lake Prevention Teron FHLC Asong pen Rongkhang Homostia long the Rongkhang constituency long Nilimen lake Prevention Teron pini nangli tu mapan ke phakela pulo Karbiang long east punon ba west punon 6 silul aron pangtang nangji lapen new electoral rules salam nangji pa puthak itu all Karbiang long 6 sidul pangtang nangji pu kamatha pena job kidam tang ningkan October chiklu EPHLC asong Rongkhang nos tabe a committee nang form lo halabang so committee along a president ake hai Surjo Teron la penili ba general secretary lo la person si along tin PS committee nang seng bom si pining le thotta nang seng lo la pen dik le thotta ni tum seng dam thuji la son si nitum claim rapet dam rapet lo boy fit sistemi nilitum Rongkhang EPHLC president ake hai Surjo Tero alangli by party ideology mate party arona tang karkan pena jok alangli ke dam panglor ke wang panglor la pe nilitum phan ka chithan ka chimum la poson ave koson si claim nangji koson si dam nangji nilitum phan ka chithan ka chimum la poson ave apot si alangli phan pini pen amat ke ni tu party pen song pen ang tan si dipon kok lo Adawa birta bang lapan si kang ton pelo demi thakme kurang thu